Inten! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inten! Talaga anatangken ti ulo dagita akalugaran. Apay mo't anak ko nam ti kasta, Inteng. Hay, amo dawet maiparit ti sugal dito yung lugar tayo. Ilibas na. Ay, nuad niya launay ti maalala daa iti dayta asugal. Kung nadamat pagpalabasan da iti oras. Ay nagadumot a mabalindita a pagpalabasan iti oras. Apay at isugal pay lang a number 1 nga iparparit ti barangay. Isungarod ti nakunak. Ay, nagtangken ti ulo dagita aka barangayan. Iparparit. Ang irim-remedyo damait. Ay, agsugal dalata. Ay, ala, bilinam anaimbag dagiti kagawan mo, taagsipot da anaimbag. Binilin ko idan Natiliwan manenda Kapitan ti pagsusugalan. Ngaraw na natuyang, imbaglakit dahin ta na ira na nga awanta idi napanda iti pagsusugalan. Mapantay di balay ni Saturnina. Iso ti pagdesisyonan tayo, no sa dinumanen ti sumaruno apakaurnungan tayo ngagsusugal. Ang mga numabalin ijay balay na. Ay, unan niya. Total, awan mo ti asawa na nga gungay. Unag paysaw, awan asawa ni Saturnina. Napintas mo. Sa nagmayat ti pamagina. Ang mga napili mo ti lalakay. Mabali na kasta. Ay, nagmayat ket kuman no saan da nga iparparit ti agsugal. Nawaya tayo ko mga agsugal, anyaman nga oras sa kayat tayaw. Un nga raw. Sapay diretso ti abakaw. Sana ka nakasubaw. Siyak mo, diretso ti panghabakaw. Iso ti pagliw-liw akita, nga awan ni badungkaw. Imbagan ka tagsuswerti ka na natuyang. Iso nga rod asayang ti swertek, ta si mardeng ti sugal. Sayang ti pangabak ko kumamanan itangal daw. Abay, sigurado kayo aswerti kayo manin itangal daw. Panagriknak nga rod kat swerte ak ita, taawan ni badungkaw. Manya kumamot nga iti koneksyon ti panagswerti yaw, iti kaawan ni tata ba daw? Siyempre, no adda dito'y ni badaw, sigurado ak kontraan na ti panagsugal kaw. Oh, anya ter aramidan nyo dito yung balay ko? Kasano nga ay Saturnina, sa dinumanang ti sumaruno a pagsusugalan tayo. Ungaraw manang Saturnina, makapaaburido man ti kastawi. Awan ti pagpwistuan tayo nga agsusugal. Agtutor kayo laeng, tada plan-plan work. Anya day ta plan-plan wang Saturnina. Ibagak tulaengan kada kayo, inton umanugotan ni Kapitan. Ha? Kasarita yun ni Uncle ka? Wen, barang mapaanugot ko. Ay, iso ti number 1 na sana mangayat iti sugal dito'y barangay tayo, manang. Aramidag amin ang kabailak, tapno umanugot laeng ni Kapitan. Wala nga raw, idaras mo nga ipatungpal ti planom Saturnina. Sayang ti aglabas nga oras, sayang ti swertay. Malangarod, agawid kayo pay laeng. Taimbitarak ni Kapitan dito'y balay ko, takasarita. Apay-apay na ayabanak dito'y balay mo, ading Saturnina. Kwangamin, Kapitan. Ada ko makayat ko nga ibaga. Wano, ipakadakan ka. Anya dito? Damagak man kan ka, Kapitan. Napintasak ka di? Siyempre, napintas ka. Ay na, nagpintas pa iti pamagim. Saan mo ka di akayat, tikas kanyak? Sus, no awan pa'y asawak. Apay kid din asan. Nga madamot ni banang nga asawak. Saan mo't nga asawa ti birbirwo ka, Kapitan? Oh! No dikat, kaay-ayam. Ha? Kaay-ayam ko na. Oh, Kwa? agtakrot kan samat, Kapitan. Saan mo nga ibaga, arijekan nak? Kwa? Saan ka manglukloko? Apay kumamang luko ak ngay. Ay. Napusan mo ti barokong ko sa Turnina.
O manugot ka ngaminan iti ibang bagak, kapitan. Anya nga iti kasukat na no umanugot Dahit na, ti magustuak launay asaludsod mo, kapitan. No kasta? Ada kasukat na? Saan mo ta narigat ti kiddawa kakasukat? Nalakalaang. Anya nga data? Umanugot ka, adito'y balay ti pagsusugalan. Ha? Kan protektaran nak, manipod ka dagiti kagawad mo. Ay. Saan ang mabalin data akid kidawam sa turnina? No kasta, pagkadkadam, dahito'y apamagi. Ay, inikat na ti jacket nan. Ay, sus. Talaga anak pintas dito. Ay, O anya, sumungbat ka, kapitan. Pagkadkadam ka di, dahito'y apamagi. Kasanuan na paanugot mo ni Uncle ka umanang sa turnina. Sekret tunday jay, no kasanuan na paanugot ko. No kasta, awanan ti umay mang disturbo kada tayaw no madamatitong itayaw. Awanan ti umay agtuktok amang disturbo iti panagtutong tayo. Iso nga no adamoyo akayat na ti agtungit. Ibagayo laeng ta umay dito'y balay. Ngamne, saan nyo aliplipatan titong? Ay, ariglado day tama nang. Ngam kasapulan lata ti panaganad. Nasken adagiti tumutong itlaeng ti makaam mo nga ada pagsugalan ditoy. May saman a cup noodles kan may sa biskwit mau marikwanang. Makadkadlawak kan marituyang. Saan kad samutin nga aglutluto? May kadwa nga aldaw itan apuro cup noodles di gatgatangan. Talaga saanen tabisi akmaray. Anya ti pakakumiko, ma'am. Ay ikwa, kayat ko asawan. Sa anak nga aglutluto, tagmay may saak mo lang. Awan mo ni badung ko. Iso nga ayos kanya kung ti cup noodles kan biskwit laeng. Sa bagay, uray siyak, pasaray. Masadutak nga agluto. Kat umanay latan at itinapay kan kape nga ipaunag ka. Ay, kumusta nga, Inteng? Si Mardeng matlaang nga dagiti nalaing nga agtong 8 akabaranggayan? Ay, Win. Si Mardengdan. Ay, nasaya at mo't nga rod no kasta. Si kamot lang akapitan ti maibabain, no saan anasaya ti aramid dagiti bumaranggay mo. Naskan asika ti mang disiplina kadakwada. Tasikakat nga rod ti panakaama ti barangay. Win ka di. Amok da ita. Nasaya at mo't nga rod no kasta. Palpalagipan kala ang Inteng, taamangan no makalipat ka. Bakak man ang nanatuyang. Naibus man ang ten napasadaak. Ay, uray siya nga raw. Saan matan ang nagtuloy jay swerte? Jak mo't mga bakan. Sumugbot tayo ton bigat na natuyang. Nagawid akpay, tamabisina kaon. Uray siya nga raw. Mapanak man mo't agisaang. Tamanumot nga aldawon na puro noodles ti ipapaunag kaw. Patiguan nakman nga ron diti si Daam na natuyang. Ado ti ugot ti kamuta ijay paraangan may. Umay kamot agugut ano kayat mo ta si kamot ti mangilutaw. Alaman nga raw. Adayo nga min ijay nagmulaki ti kamutay. Masadutak ang mapanpailangi ijay bangkag. Si kamot ganti masabat ko kwarog. Nangalam iti ugot ti kamuti. Dinawat ko kininanatuyang angkal. Apay awan igatang mo iti sida. Ada, hanggang makasidsida kiti ugot ti kamutay. Sige nga ron. Labsan ka pa ita ada papanak. Sa dinwang kail. Di ta balay ni Saturnina. Kanya nga ti aramida mi jay. Ada pagsaritaan niya. Sige nga raw tang kail. Mapan kumutan ilambong ti ugot ti kamutay. Tanay, mabisina ka. Anya na ito'y nakasubre sa Turnina? Siyempre, kwarta. Bingay mo. Ay! Saan lang aragsak ti ipaay ko kan ka, kapitan? Ada pa'y kwarta?
Siyempre tapno lalaingam timang protektar kanya, kapitan. Nagmayatan ti kastoy abiyag. Ay sus, adda pa'y gayam kwarta. Talaga amayat, kapitan. Isuasapay la kumata saan ka uma kanya. Talaga sa anak ama umakan ka sa turni na. Ilutom to karne ti baboy aginatang ko ba ng dungaw. Kaya't ko ti adobo. Ay, nangalaam itiing gatang mo, Inteng. Saan pa'y mat-apa nagsusuweldo? Diskarte Ay, amangan mo't no kalukwan a diskarte. Ay, saan ang naggapo iti kalukwan? Alam, ilutom mo ta mabisinak. Kan nabambanugak pa'y. Nakabanugam ko ma. Kwa, nabanugak ka nagnag na. Na. Nagronda kami. Ang mga no adamanin ag susugal. Tamanin na pasadaak na natuyang, mapantamanin makisugal, bareng makasubutak itan. Uray siya kwaraw, napan ko inlako tay nakayasak a pagtudok iti tabakaw, iso nga da kwartak, bareng mapaadok day tawi. Bareng saan tamatin agsida iti ugot ti kamutin no agawit ta. Hey, saan mo't siguro kwaraw? Agsidata mo't siguro iti naimas. Mala, mapantangarutay na natuyang. Malas talaga na natuyang. Pagbita na ibusti kwartata. Ay, wun nga ruda. Mapanak makitang dan tapno at damanin pagpuna. Awan manin may gatang tay ti sidaan ta. Ugo mo't alugbati ti sidaan ta ita. Ado ijay paraangak. Umayak man nga ro dumawat na natuyang. Umay kalaang agugot kwaraw. Libre anateng ko naman. Pagmayatan na no at damulan niya. Tanwawan may gatang iti masida at dalat ta pagalaan. Naku namaon kwaraw. Si kamanan ti masabat ko. Ugot manan ti alugbati na tayo gamo kwaraw. Unang kail, napayanak man hindi mawat kanina natuyang. Di mo ko na makasidsida ka manan iti natang isuan na pang kadimawan. Gusto kang kail. Nauma kami ni ti karnay. Iso na payanak man hindi mawat iti natang. No siya. Sa anak ang mauma iti karni. Kasta ka de. Kay, papanan nyo ngay. Iji balay ni sa turnina. Ha? Kanayon mo tanti ipapanyo ijay. Una, tapno kanayon nak ang makaraman iti karnay. Anya? Kaya't ko asawan. Damagak man, no adala ko na anitib amanok. Makasidsidak iti nitib amanok. Sige nga radang kail. Mapanyon damagain. Bareng adala ko ni manang sa turnina akarnay. Ay, ste, native amanaw. Adamanan karnit baboy nga awit mo. Kaya't ko nga isigang mo man. Sigurado ka, anadalos ti pagtataudan ti igat-gatang mo kadagitoy? Don't worry ta, nadalos ti nagtaudan na kita. Nag-enjoyak pa ya. Anya ka din ti lablabidam, intay. Joke only. Ilutong kit din. Awan ti sinigang mix. Inakpay gumatang iti store ni Marikuanag. Marikuanag, sinigang mix mo man. Anya ti alsa mamaray. Karnit baboy maray. Naimas ti sidam Insangpot ni Inteng. Mas daawak nga rod kadagiti napalpalabas nga aldaw. Taka na yun mutten nga agisangpot iti karne. Ket damagam paggapgapuan ti gatgatang na. Saan namot nga rod nga ibaga. Basta nadalos ka no, ti pagtataudan na. Ay ket no nadalos lakit day, awan problema iti dayta, maray. Diyak mo't lamapada san ti agsuksok iti baraha. Kahit nagpadaan tan akwaraw. Saan pa'y anadanon ti swertiyo? Kwarog, manang tuyang. Sino ngay day tamanang? Ang mga nukagawad day ta. Ay, saan na katuktukan dagiti kagawad? Gaputa dakkel dit itad ko kan ni kapitan. Kan saan laeng akas ti ipapay ko. Mala, mapan mo nga rod lukatan sa turnina. Amangan no kaya namit ti makitong itday tagtuktok to. Okay nga rod, mabiit laeng.
Kapitan. Sumrag ka. Agyaman nak sa turnina. Oops. Ang kalinteng. Ha! Kwaro. Ano ti kahit asawan day tayo? May saka ka nagiti agtungtungit. Ay, wanang ka. Ay sana nasayat day tangar aramidem. Ay, isumutla namin dua kan anak kita at dimawat iti ugot. Tawan siguron maigatang mo iti sidam. Gapo iti kasusugal mo. Ay, kuwang ka. Makasubot kaming tumulaang, Kapitan. Ay isardeng yukit diti agsugal. Awan pa'y napuutak abimak ng iti sugal. Nailumlum iti utang, taado. Ay, saan anasayat day ta? Ay, Jack, kaya tanda ito nga arami din ta sa turnina. Jack, amo, may sagayam aka nakakpay ti makisugsugal. Napatag ka niya, ni Kwaraw. Kahit Jack, kaya't nga ituloy na ti bisyo na. Kapitan. Uray sika, agbalbaliw kan. Isardeng mo ti agsugal. Tapno saan amadadal ti biyag mo. No di nak ginargaray. Sana napasamak ti kastoy. Pasensya kayon, Kapitan. Ala, isardeng kunti agpasugal no isuti kunayo, Kapitan. Ni Kapitan Enteng! Si kabot gayam Melba, imbag man ta nakapasyar ka. Ay, wan, ante. Kat dituyak kumapaylaang ayan yung agnaed. Apay mat. Nagapa kami kanina na. Iso nagtalaw. Amo na ka di nga umay ka ditaw. Wan, ante. Imbagak tinkwana. Umayak paylaang agnaed dito. Kat anya nga iti kunana. Uray ijay kan nga agnaed. Tanauma akon iti kinasukir mo nga anak. Kunana, ante. Ay, kaanakan. Amangan mo't ngamin no nasukir ka talaga. Istrikto ngamin ni nanang ko, ante. Di kayat na. Ijayak latan balay. Sa anak arumrumwar. Kasta ka day. Wan, ante. Iso nagtalaw ako na ijay balay. Dituyak latan balay yun. Dito'y kapaylaang tapno adakad kadwak. Mumot nga agmay-may sa aklang dito'y balay kaw. Itulod nakman ijay ili, manong. Ha? Ay, kaslay tala nga makita ka dito kabildatan na ading. Ay, wen manong, tanagtalawak ijay balay may. Kat umayak agyan dito ayan ni antik akwanang. Ay, no kasta, antim ni nanakwanang. Wen manong, Kahit, anya nga itaramida mi dyan ilay. mapanak agbirok iti paginumak. Anya, agpahili ka, tapno lang agbiro ka iti paginumam. Apay, dakas? Bimabayan ka nga gininom iti harak. Biruken nga ron ti bagik ti arak, manong. Amo ka din ni antim amapan ka ginaom. Saan ko nga imbaga, Basta nagpakada ak nga agpaili, San laki di akayat ni antim nga ginom ka? Isu nga ron asaan ko nga imbagbaga ang mapanak aginom, tamok asaan na akayat. Naglukonday jay amel ba? Di matlagawi daun katrabiain. Napnapanan na nga tangay. Sapay di inawag ak ti inanak at kunana asyak paylaang ti makamo kan ni Melba. Dakat aw-awer ko na di na oras. Ay, makapadanag mo't no kastoy nga dakabalay asaan nga agawid. Ay, no awan paylaang aging gaington madamdama. Mapadak iti balay da kapitan, taag patulong ak amang birok kan ni Melba. Mabit lang! Sino mga tada iti rabrabi ing agtuktok taw? Alangan mo't anibadong daytan. Agam saan pa'y mo't nga itatisang put na. Sino ka? Ala, awa, matan. Tsak matan masurutan ti pagawida kaun. San mat asika ni antek. Sino ka? Siyak ni nanam atuyang. Sino ka aya? Kun sa dino ti pagaw-awidam. Iti balay ni antika kuanang. Antim ni Marikwanang? Wala na.
Mabalayan ti makiturog dito balayaw. Ay itulod ka laangan ijay ayan ni Mari Kuanang. Amangan mo nubirbirukan na kan. Amom ti balay ni Antika Kwana. Asidaglaang ditoy. Agkakaruba kamay. Tulad na kuman nga rod nana. Tanay, talaga diyak amo ti pagawidak. Maulawak pa'y. Ay, apay ngamin ang nagbartag kaya. Magmayat to pa'y ti agbartag nana. Ay, kaya tiyaw, agdinom tayo inton maminsan. Ay, saan mo nga amo ti bagbagam? Ala, umay kakiday ta itulod kan. Imbaglakit din ta intulod mo dito'y balay ni Melba. Itay pa'y nga uray ka sumangbat. Madanaganak pa'y kiidain. Imbag ta ijay balay tinaturong na. Saan na masurutan ti pagawidan na gapoy ti bartek na. Nagtalaw nga minidyo balay da. Kat imay nagkamang kanyak. Amangan mo no nasulpang iso ang nagtalaw. Siguro Nakisao mo ti ina na kanyak. Dito'y kanupay laang. Amangan no si kamot ti agparikot kan kwa na itamaray. Kasaritak inton bigat. Ibagak asaanan nga gininom. Ay katun amaray, narigatan. Alang araw, agpakadaak mo taon. Pasensyakan na iramraman ka na disturbaw, maray. Ayos lang, maray. Imbagkit di ata ijay balay ang naisaraw. Tano iti sabali a balay, amangan no paglulukwanda. Day, adamot gayaman ka anakam a makipagnanaad kan ka, maray. Wen, maray. Siyaksa mo ti agparikot kan kwanan. Taapay mat, maray. Kano nagsukir? Nagapada kano iti inana. Iso ang nagtalaw iti balay da. Ay, kita amangan no si kapay ti makabasol, no addadakas a mapasamak kan kwa na. Alangan mo't adyak pasang bayan iti balay ka, maray. No ngay addadakas a napasamak kan kwada. De konsensyak pay. Ay, sabagay mo't di ang disiplina Saan a mabalin nga aramiden nalatan ti kay kayat na. Wen nga rod kasaritak to into nagreeng. Napan nga min naginom idirabe kat na hangover. Anya? Wen, maray. Ay, mangrugin a makitak ti kinasokir na nga anak. Di na paikit din ammo ti pagawidan na idirabe Naira na nga iti balay da Marito yang tinagtuktukan na. Iso nga intulod matan ni Marito yang diti balay. Ita tanakariing kan, kaya't ko nga agsarita ta itinalapat. Anya ti bagayo, ante. Saan anasaya at inaramid mo, idirabi Ni, anya ti inaramid ko aya, ante. Awan mo't malagip ko, amadi nga inaramid ko. Saan yung ibaga na kaisbuak iti pagiddaak? Saan ka nakaisbaw? Ngam nakainom ka. Kat saan mo pa yan nga amo ti pagaw-awidam? Kat ugali ti nakainom, ante. Ay, isardeng mo ti aginom iti arak tamadiday ta. Babae ka pa'y mga raod. Padasin nyo nga min mo ti uminom, ante Tapno amuyo ti riknana. Na, bagbagaan ka. Ngam isurwan na kidain. Saan nyo nga min nga ipasardeng ti panaginom ko, Saan nga roda na saya at day ta nga ramed. Iso nga isardeng mo. Nay, mangmangan ka magayam. Ay, inteng. Ada magayam ka anakan ni Kwanang nga awir na. Bayam tapno mapadasan na mo ti agaw awir iti ubing. Ay, saan nga ubeng, no di kat balasang. Ha? Kasano amaw-awir na nga ti balasang? Awiran na kunak tanasukir ka no abalasang, manginom. No kasta, iso jay na ilugan ko idi kalman. Kung na mapanijay ilit, aginaw. Ay, inton maminsan, no ibaga na amapan aginom, saan mo nga iluglugan?
Adumit latat sa bali ang mabalin na pagluganan. Ay, kabayab nga iti sabali at tricycle, ti pagluganan na. Ay, narigatan. Amangan no adadakas ang mapasamak ken kwa na, kat makabasol ka, tasi ka, tinangilugan ken kwa na. Si Kamanay, Apay ayan no siyak manan. napay nga ka manan dito'y paradaan. Agpailiak nga raw. Papanami jay ilay. Mapanak aginom ah. Dito lagi nung tiyan mo nga ramiday. Nagahawit ka kitday, tamapan mo tulungan ni nanakwanang kadagiti trabaho na. Awan mat trabaho na. Agbantay laang mat iti istor na ti trabaho na. Udi mapan ka agdalaos, wano aginaw, wano aglabano isaw. Nakadalusa kun ah. Nakainawa kun kin nakalabak matay. Iso ang mapana kun aginom. Saan ka nga ilugan? Numapan ka matlang aginaw. Apay ngay. Adamat kwarta ka pamasahik. Uray, bawal nga ilugan dagiti mapanaginaw. Kasta? Asino ngay nga rin ti pagluganak? Awan ti pagluganam, isong hagawid kan. Melba, umay kapay man dito, tas si kapay lang ti agbantay dito isturkaw, tama pa nakagsakada iti lakaw. Ni, awan mo ti sumungbat. Melba, umay ka dito, ikunak. Naa, pimanaw asaan ang nagpakada. Ay, ang mga numapan manin aginom dayjay. Talaga gaya masukir dayjay akanak ha. Mabit lang. Na, si Kamanang, saan mo ako naan anayaw-awan Kamanang? Apay, nabartag Kamanang. Sana ka nabartag na natuyang. Agbartag kakpay laang. Agbartag Kamanang. Saan ka di nga iparparit ni Antem nga agbartag ka? Iparparit na ah. Kayat ko nga ron ti uminom. Aginom ta dito'y balayaw na natuyang. Di nak ngamin kayat nga ilugan ni Manong driver. Asinaw ang manong driver. Diyan, dakkel ti bagina, nabarag ti busis na. Iso nga manugot kayon. Aginom tayo dito'y balayaw. Ay, saan na pag-iinuman dito'y balay kaw? Kun sa anak nga umin-inom iti ara. Alan-ana natuyang. Saan kayo nga agbabaway no padasan nyo ti uminom? Mayat ko naktumat. Ay, agawid ka kiddain. Saan asika ti mangisuro kanya? Nay, alas 3 sa niti parbangon. Nga mawan pa'y laang ni Melba. Ay, makapadanag mo ter aramiden dayjay akanakak. Kasano ngay numaisagmakan? Di pa'y ka nakabasbaso lakaon. Anya nga tati kasayatan nga aramida kaya. Ay, jakmat makaturog, aging gaadyak mapasangpad. Mapanaklangan ni Jabalay da Kapitan, agpatulong ang kadakwada. Tulungan na ko mga Kapitan. Ha? Ang mga nunay sagmakan di ka anak ak. Saan pa yan nagawi naging gait akit parbangon ang... Ah. Ang mga nusaan naman ni na masurutan ti pagawidan na. Ay, Inteng, agayab ka iti kaduam, tamapan kayo agsapol. Ay, amangan mo't nga dandakis napasamak iti kaanakan ni Marikwanang. Ala, ta mapanak mangayap iti kadwa. Tagsapol kami. Tinakis na. Ang mga nunapan iji ili. Sana na pa ni Jay ili dayjay ang gail. Ah, Saan ko ngamin ngayon lugan, hindi ko na nangagpailay. No kasta, dito laang nga road, tinaginuman na. ay kadwa nakwarog ta inta sa pulo ni Milba. Unang gail. Kaya't kumati sumurot ang makipagsapaw. Eh saanin? Ah. Mabati kayo dito'y balay kanibanan. Tada kami latan ti rumwar. Ay winmet nga men, Marikwanang. Bay amon nga isudat agbirok. Ay, nasipnget pay met nga rod tidalan. Eh nasasayat magsisina tayo kakadwa. Tapno daras ama sa pulan tayo ni Milba. Ito kami abanda. Eh sige.
Agsisina tayo. Ijay kayo, kwarog. Ay, jak makaid na talaga, Maribanang. Si Muro taklako man ang nakipagsapol. Ay, relax ka kadilaang, Ay. Marikwanang. Masarakan dan tumutlaang, ti ka anakam. Ay, nagrigat gayam ti maadan iti anak. Nang runa, no natangkan ti ulo na taparikot laang. Nasaysaya at latan nga awan anak ko. No nasukir tupay mo laang. Iso nasaysaya at siguro no pagawidam laangan. Tatiina na timang disiplina kan kuana. Ay, narigatan. No adadakas ang mapasamak kan kuana ditoy. Ay, wan maray. Talaga apagawid ako na. Amangan paikit din no maatake Manumatan na balay tinagdamagak. Yung sanda ka no ang nakita ni Melba. Sa dino nga tante, ayan day dyan, babae. Anya day dyan? Islada agurok-urok di ta kakamot yan. Kumasidigak man. Ha? Ni Melba, mat day ito yung nakakukot di tawi. Ay, inasayat, ringat. Awi, agring ka. Bigatayin. Awi. Di ka man mang disturbo iti turog. Sapsapulan na ka ni Auntie Makwanang. Madandanagan ka. Apay, ayan ko aya. Dakat to'y kakamot yan. Sumadlagay man naglamin. Mala, bumangon ka ditan, tagawid kan. Ay ibaglakid din tawan dakas napasamakan ka. Agyaman ka ta nasisingpet ti tattao dito'y kabildatan. May sa kayo kadimot kadagiti nakipagbirok kanya. Una ta siyak ti kapitan dito'y. Kaya't ko nga ibagakan ka. Sana nasayati na ramin mo. Ay, parbango na nang disturbo ka. Pasensya kayon ang kapitan. Hala, di mo ulitin ti kasday. Ta napalalo ti danag ni Antim Akwanang. Kwa, kapitan. Jak may kari asanton ang maulit ti kastoy. Anya! Amom ka day, apirme ti danag ko kan kamel ba, ha? Adak lang ije kakamutyan, ante. Awan madakas na napasamak kanya. Awan pa ita. Ngam no ka na yung nakasta ti aramidam. Anyat papanan na ngay, no di maisagmak ka. Kabailak mata protektaran ti bagik, ante. Ay, agawid ka na di balayaw. Diyak kaya ti makabasbasaw. Ang ante. Ay, basta agawid kan Melba. Ay, diyak kaya ti suker. Imbes nga awan anak ko apag problema. Si kakit din aka anak ak ti pakahayhay bladak. Iso nga agrubwat kan. Irubwat mo dagiti badum ta agawid kan itamot laag. Ni Kapitan Enteng. Adatuyin to yung pagkatang yawang kail. Ay agyaman nak. Ay umunag ka pa'y tagmerienda ka. Sana nang kail. Ah. Kalkalpas ko lang ang nagmerienda. Ay. Sige, namapana ka unta ituloy ko ti agpasada. Ay agandad ka nga ron Ne, asino nga tamad day ta masikog nga tay pa'y asirip ditaw. Di mo't umasidag no day bagana. Ay damagag man ta mga numabain. Ay anyat masapul mau ading masikog. Mabalin ka day, paunagandak tag sarita ta, kapitan. Una. Agyaman ak kapitan. Ay agtugaw ka. Agyaman ak manan, kapitan. Ita anyat masapul mau. Ay, kwa ngamen, kapitan. Birbiru kag ti ama ti sikog ko. Anya. Ay nabiro kam ka din. Wan, kapitan. Ay ayan na nga ti ama na ti sikog mau. Isudya ka sarsari tayo itay. Ni kwarog. Wan, kapitan. Ay. Kwarog tinagan dyan nakasikog kanyak. Diyak mo nga dagayam na sikugan ni kwarog. Tawan imbagbagana. Saan kayo siguro ang nagdamdamag, Iso nga awan ti ibagbagana. Alata ibagak no umay. Ay, kwa kapitan.
Pinagtalaw da ko, dagiti dadakkel ko. Ah. Mapanak kan mo dyan nakasikog kanyak. Na, Awan pagawidak. anya? Mabalin ka day, adito yaklatan barangay hall. Ay, saan ang mabalin? Nagruna ka't masikog ka. Sa dinuay nga ron ti pagyanak, kapitan. Agawid ka pala ijibalay. Agpaiso, kapitan. Ewan. Kasaritak to ni Kwarog aka anak apaman sumangput. Na, asino day ta insangpet mo amasikog? Iso ka di ti asawam, kapitan. Ala, agtugaw ka pala dita, agsarita kami kanina na mabanang. Uwan, kapitan. Umay ka. Kay imay iji barangay hall. Kat kuna na ani Kwarog ka no, ti amat ti sikog na. Anya? Agpaiso nga ta. Urayan ta ni Kwarog ta isuti makasungbat iti dayta. Apay nga ron nga inyawid mo. No saan ka mo't asigurado? No ni Kwarog ti amati sikog na. Kunanan tupay nga agyan iji barangay hall. Taawan ka no ti pagawidan na. Ta pinagtalaw dagiti dadakkel na. Anya? Iso dito'y pailang banang. Anya tinagan mo? Kandi, kapitana. Sa dinaw ti balayaw? Jak amo no sa dino ti ayan ti balay me. Saan mo nga amo ti address yaw? Anya ti address aya, kapitana. Ay, saan mo nga amo ti kayat asawan ti address? Saan, kapitana? Apay, saan ka anak kaadal? Saan, kapitana? Anya ngay nga rod ti husto anagan mo? Kandi nga rod, kapitana. Ay, anya ti apelido? Anya ti apelyido, kapitana? Nagrigat kamutan akasasaw? Ay, makabannog ti makisaukan ka. Saan ka pala nga makisasao kanyak no mabannog ka, kapitana? Ala, aginana ka pa no nabannog ka. Ay na, adda kurkurang samot dahi dya amasikog. Pagkunaamot nga dakurkurang na. Madlaw ko iti panakisauna. Apay, saan mo anadlaw idi kinasaom? Saan ba? Ay, amangan mo't no saan ani Kwarog ti amaday ta sikog na. Ay, urayan ta ni Kwarog ta isuti makasungbat iti dayta. Ay kat wanan Mingming nga manalaing. Iso ka diti amati sikog mo? Iso, kapitan. Ay, anya nga iso asasawa, mate. Saan kan tupay nga amaw? Ibagam kit dinasakti amati sikog maw. Saan ka di akwarog tinagan mo? Wine. Kwarog mo tinagan dyan nakasikog kanya. Ay, mano ka nagnaganak lang? Sika nga rod. Apay, nalipata mo dyan inaramid ta. Diya kamukan ka. Awan na mo kiti bagbagam. Apay ngay apagliba ka matantoy sikog ka. Gaputa sana siya ti amaday ta. Isuasan mo nga ipilay. Papanawon nyo dahi tang agbalang kail. Sana siya ti amati sikog na. Sigurado ka? 101% ang kail. Alang rod. Biro kan tayo ti pamilya na. I-post tayo iti Facebook. Kasta matan nga ipapublic service tayo iti radyaw. Saan tayo mabalin basta papanawon latan ta kaasimit. Masikog pa imit kun kasla dandani pa aganakain. No, pa asak pa lang matinapili na ato doon nga matisikog na. Kit gapo siguro ata kanagnagan mo tinakasikog kun kwa na. Umayak man, maribanan. Ay, kaumay kalata, Mare. Ay, nakalagip kamot nga agpasyar. Maboring ak nga rod, maray. Awan mo nga minibadong ko ang makasasaw. Ay, saan pa'y gaya masimmang pa'y? Saan pa'y nga rod, maray?
Makaikawa mo ti kaawan na. Awan ka apa. Ah, kasta aya. Wen, maray. Ay, mabiit laeng man maray. Kasino ngay day tamasikog ngaglabas-labas. Na, ay dayta man jay mangibagbaga, aputot ni Kwarog ti sikog na. Ang saan mo't nga aklunan ni Kwarog, aputot na. Apay ngay nga raw nga da dito'y balayo, maray. Inyawid ni Inteng takuna na mo't nga agyan ka no, ije barangay hall, tawan nga min pagyanan na. Pinagtalaw ka no, dagiti dadakkel na. Saan nga ta ngagpaysoan ni Kwaraw, tinakasikaw? Saan samot maray? Taad da kurkurang day ta babae. Ay, kastagayam maray. Ay, kaasimot nga rod ano kasta. Igatangan nakman iti pantiliner, Kwaraw. Ay, di nakman ka sarsarita. Pumanaw ka dito. Ay. Igatangam mutin Kwarog. Kaasimot, nagdakkel ti tiyan na. Amangad numarigatan na magna. Pagananok nga igatangan anday. Na, Papanawon yung kiti dito yung babae. ay, Saan ka kadi amaasyan kanya? Apay kumamasyaнаkan ka. Saan ka mo't akap-kapin anaw? ay. Uray saan mo akap-kapin tulungam latan, Kwarog. Taagkasapulan kat nga ron iti tulong. Papanawon yung aminon anday. Tapno awanan ti parikot yaw. Na, Kaasi akmat. Awan pa'y maasi kanya. Uhaw? ala, siya konti mapan gumatan. Saan kan nga agsangit, kanday? Agyaman naklaunay kapitana. Ti Diyos laeng ang timang subad iti kinasingpet yo. Marikwanang, pantiliner mo man. Itaman pa'y agumatang ka iti pantiliner, maribanang. Apayan. Na, ay na maray, saan asyak ti mangusar? Usaran di masikog, nagkamang kada kami. Nay, nagsingpet kamutun maray, tas ikapay ti gumatang iti pantiliner na. Ay, maasyanak mo't nga road, tanagdakkel ti tiyan na. Saan nyo ka di amabirukan ti pamilya na? Ay, saan pa'y nga road, maray? Bareng numabiru kanen iti mabiit. Nang runa kat kasladandanin aganak. Adu tinakitak abo nga ti bayabas di ta arubayan, Kwarog. Makapangpanganak. Mabalin ka de nga iyalaan nak. Sikan nati umulin no kayat mo ti mga niti bayabas. Ay, unay kan Kwaraw. Apay apa ulyam ti masikog. Makapangpangan ka no nga rod iti bayabas. Di mapan umulin no kayat na. Yulyam mo na. Unay ka ti kinapaidamon. Never! Ina ko nagpasada. Na, Payakas jay ni Kwarog kanyak, kapitan. Saan na lang arudan nga aminan na putot na to'y sikog ko. Kas jay pa'y titrato na kanyak. Ay, ala, saan ka nagsangit? Siya kunti umuli iti bayabas, no kayat mo timangan. Agyaman naklaunay, kapitan. Talagaan na singpet kayo kanina na banang. Awan makunak kada kayo nga agasawa. Si kamot ti madanunak dito'y gripo basang. Asino ka? Siyak ni nanam atuyang, kaaruba daklaeng. Kastagayam nana. Ay, nalpasa kun naglaba. Aglaba ka kadimat. Wen, Imayak naglaba tamaasi ak kenana banang. Kanayon nga iso ti aglaba. Kaasimat. kasta ka day. Ay maawit mo nga rod tali na baam. Aywan anya. Kasanok nga'y gayam nga awitan. Ay, mabalin nga ibwat mo kanyak ti batya, nana, ta susuunag? Ala, bayamon ta siya kung timang isusuon. Itulod kan ije balay da kapitan. Amangan numaigalis ka pa'y ditadalan mo. Sigurado kayo, nana? Wen ko naktumot. Ay na, agyaman ang unay, nana. Nagsingpet ka magayam.
Gumatangak man iti bibi oil yaw. Baby oil. Wag, mabit lang. Anan mo maya ti baby oil. Iapros ko dito isakak. Tapno sa anak amalam ni Isan. Adtoy ti baby oil. Manungay daytoy, nana. 50 pesos dayta. Ay, kurang matgayam to'y kwartak. 30 pesos laang daytoy. Mala, bayamon. Saan mo nabayadan? Ala, agawid kan. Tamapan mo na prusan dayta sakam. Ta kaasimot dayta si Kugmaw no malamiisan. Ay na, agyaman ak nana. Nagsingpet ka. Addan to aldawa makapagsumadak kada kayo. Kada kayo, anasisingpet kanya. Ala, saan mo na panunutan ti panagsubad mo? Kat idawdawat ka, asapay lako mata makaawid kan iji balayaw. Inteng, italaang man nga adan na obserbarak ken ni Kanday. Anya nga dayta. Kitaam ka di ti kudil na. Kaslasaan amarigrigat. Ah, Ken ti kawas na idiinyawid mo ditoy. Madlaw asaan alalakaen dagiti gamit na. Ken nadlaw mo ka di jay kwintas na. apay di kwintas na. Jak tupay nadnadlaw ka da kwintas na. Ay, uray siyak nga road. Italaang anadlaw ko. Balitok samot at talaga jay kwintas na. Ay, saan nga tanga anak tibak nang ni Kanday? Sa payla ko mga ron ta mabirukan dagiti dadakkel na. Day tamot ati idawdawat ko, inteng. Sa payla ko matasakbay nga aganak ni Kanday, kat masapulan na dagiti kapamilya na. Ikanak man ditakan kanam. Oy, adda ka man dituyan ako na. Panawan nakman. Imot. Awan bibiyang mau, uray imutak. Ta nagrigatak matuy kang kanag. Uray basit laang. Ramanak laang daytakan kanam. Kaslang amin na imas tilangana. Oy, talaga na imas ha. Ngamsan ka nga ikan. Makitak laang ni Dadek. Agpagatangak iti adu akasta. Anya ti kunam? Dadim? Wan, ado ti kwarta ni Dadek. Jak ngaminan makitkita. Ayan na nga tan. Nagmauyong ka talaga. Panawan ka man langan. Ang mga numaalisan nakpa itikin na mauyong mau. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kastamot kan kakabsat, anya ti maipaay kaw. Sa dino ka ni tibalay ni Apo Kapitan Enteng, Asidag laang ditoy, kabsat. Diretsom laang day tadalan. Malabsam to ditan jay balay akulay rey ti pintur na. Day jay ti balay ni Kapitan. agyaman ako na kabsat. Ay, apay gayam abirbiro kam ni Kapitan Intay, kabsat. Isugayam tinang padagos iti masikog nga anak ko. Nabayagan na birbirukag. Dito'y lagayam ti ayan na. Ay, wan, kabsat. Dito'y ti ayan na. Namin anok mutin anak kita ti anak yo ama sikaw. Sige nga ro, tamapan ako ni tibalay ni Kapitan. Magagaran ako na makakita iti anak ko. Ay na anak ko, dito'y lagayam ti ayan mo. Saan mo ton nga ulitan ti pumanaw iti balay, ha? Sorry, Dade. Birbirukak ngamin tatang ti anak ko. Imbagak mata saan mon abiruken. Agyaman ako na ikada kayo, Kapitan. Gapo iti panang padagusyo iti anak ko. Ay, awan adya man na kabsat. Ay, Dade. Kayat ko nga ikanyo ida iti gungguna. Gaputa nagsingpet da kanyak. Ni Kapitan Inteng ken ni Nana Banang. Talaga nakasagan at igungguna nga itag ko kadakwada, iha. Ay, sanin akasapulan kabsat. Ay, pakaragsak hak ti tumulaw. Pagyaman ko da ito'y kada kayo, Kapitan.
Katjak kaya tapagkadkadan nyo. Ado ti kwarta ni Dadek, Kapitan. Isong awatan nyo kuma. At iti kwarta, Kapitan. Giyaman na karod akabsat. Ay, uray ni Nanabanang, ikan nyo, Daday. Kan itadyo matan kan ni Nanabanang, ti para kada nanatuyang kan nanakwanang. Amok nga idanon nanto kadakwada. Ay, balasang ko. Saan nanti para kanyak? Adamot tanda intadyo kan ni intay. Nuan niya ti imbaga ti anak ko, surutek. Gaputam mo ka nagbalin kayo anasingpet iti anak ko. Ken pakiitad mulat tanda ito agatan, kadag iti bagbaga ti anak ko anagnagan, ha? Uray sakmet apaw, ikandak mait. Sak lang ti awang gunggunana. Imot day ta, Daday. Ha? Ibabaon ko nga umuli iti bayabas saan nakayat. Idi ibaon ko agumatang iti pantiliner di nakayat. Sa itay dumaw dawat ak iti kankanan na. Uray basit laeng taramanak kumangam di nakayat. Ay, usuan mo't Ay, ha? Ay, pasensya kan kwarog. Apay nga men, nagbalin ka, anapaidam. Day tatidakal akamalim ko araw. No asino lang dagiti nagbalin anasingpet iti anak ko. Isuda laeng ti adagunggunana. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?